Hello guys, this is Donram Yakchu and welcome back nrao joto no Phrung Kaham YouTube channel so. Khe phai di tini yo chung chini nailai phi na video sta. Tini bo video so khe ang nrao no phnuh khouh nai, brekhe ye chung sasaoh wo Indigo flight ni online web check-in khe nai ba boarding pass brekhe lakhouh nai. Mama topics no tui ye se tini ang nrao no bo video so phnuh khouh nai. Hing khe boarding pass ba web check-in hingmo khe bo se, abo khe chung flight yo kanai ha sing khe poila to ticket ma tang ou, ticket tangpaimo ni yakgu wo pho chung flight yo kaya khosni skang wo, flight yo kaya khosni skang wo chung keha web check-in ma khe ou ba boarding pass ma lakhouh ou. Aro boarding pass wo khe tma tma tong, aro boarding pass wo khe nung nini flight ni seat number mai nai, nung bukti seat wo achouh nai, akhe nini gate number, buktima gate wo nini flight phai nai, abo joto suh rao details nung abo boarding pass wo mai nai. Hing khe abo boarding pass le chung brekhe online lakhouh nai, brekhe boarding pass chung web check-in online no khe nai, abo joto suh rao no tini ang nrao no bo video so phnuh khouh ri nai step by step. Hing khe nrao nai tong di video no raisa mo ching kathaoh ya jora wo, tini ang nrao no paha full process khe ye phnuh nai, brekhe ye online web check-in khe nai Indigo flights ni. Hing khe phai di taoh chung nailai naigra na, online web check-in khe nai ni baoh panda le tma tma process khe nai nang phi, akhe bukti yo thanng ye, bukti website wo thanng ye chung khe nai, taoh wo mobile screen no nai ye naigra na. Indigo flight ni online web check-in ba boarding pass lakhouh nai ni baoh panda wo, taoh wo chung poila wo chini Chrome browser wo ma thanng nai, bo nrao nai nuh khna Chrome browser, khe nrao pho nrao ni janja ni phone wo Chrome browser khusa di, khe taoh bo Chrome browser wo click khe ri nai. Hing khe boro wo soi di, boro search box wo soi di, boro khe nrao ma soi nai je buktima flights ni nrao boarding pass lakhouh nai, abo flight ni website wo nrao ma thanng nai. Hing khe tini ang nrao no Indigo flight ni boarding pass lakhouh ye phnuh nai, abo ni baoh panda Indigo flight ni website wo taoh wo ang thanng nai. Hing khe Indigo flight ni website wo thanng nai ni baoh panda wo boro soi ri di Indigo flight hing ye. Khe boro ang Indigo flight hing soi ri nai. Indigo flight hing soipai khe, basuh soipai ye nrao jang search, bo nai di search tools, boro click khe ye search khe ri di. Hing khe ang bo no search khe ri nai taoh boro se ye. Hing khe click khe ri ha. Hing khe search khe pai khe nai di, boro bodei khe site phai nai gbangma. Hing khe boro site ni bsing yo nrao bukti yo thanng nai, ang taoh nrao no sakhnari nai, Indigo flight ni official website buktima. Khe abo ni baoh panda wo jang tola ma phaikhlai nai, tola phaikhlai di jang. Tola phaikhlai khe nrao bo nai nuh khna keha, bo ma Indigo book domestic and international flights at lowest airfare hing tong. Hing khe site khe bo www.goindigo.in hing tong. Bo ma site wo nrao ma thanng nai. Bo ma site ang nrao no video description box wo pho stao ri nai, nrao aro nching pho direct abo ma site wo thanngmai nai. Hing khe phai di taoh chung bo site wo hahlaigra na, bo site wo hah ye buskang wo tre tma tma khe nai, abo no taoh chung nailai nai. Hing khe boro click khe ri nai, khe boro click khe ri ha. Click khe ripai khe taoh chung sama naising nai, taoh loading ong tong ou. Hing khe nai di, boro bodei khe page phai ou. Taoh khe chung tma ma khe nai, bo no muha pho khe khosni skang wo, taoh chung bo no desktop site khe ma la nai. Desktop site khe ya khe samung kama khe tangmai ya nai, abo ni baoh panda wo. Hing khe desktop site khe nai ni baoh panda wo, jang sahka three dot, boro click khe di, bo sahka thaoh ni three dot wo, khe boro click khe ri ha. Hing khe jang tola phaikhlai di. Bo nai di desktop site hing khe tong ou, boro wo click khe ri di. Hing khe boro click khe ri ha. Hing khe taoh wo desktop site wo open ong nai. Chung sa wait khe na, desktop site open ong souh ra thou. Hing khe nai di, taoh wo desktop site open ong ha, bodei khe ye. Hing khe taoh wo ang nrao no sa zoom khe phnuh nai, bo no tor ri ye phnuh nai, are khe nrao sningmai ya nai kama khe mthai. Bodei khe sa zoom khe di. Nai di. Taoh desktop site ong ha. Hing khe taoh khe chung web check-in ba boarding pass lakhouh nai ni baoh panda wo mtui yo ma thanng nai. Nrao bo jang sahka wo nai nuh khna bo keha ong ha book flight. Hing khe bo book flight mo ni laibi ye bo check in hing tong ou. Hing khe bo check in hingmo wo chung boro wo ma thanng nai. Hing khe boro click khe ri di, taoh boro click khe ri nai bo check in mo, khe boro click khe ri ha. Check in mo click khe pai khe nai di, bodei khe phai nai page. Bo no sa zoom out khe nai. Nai di, bo tola wo PNR or booking reference number saing tong ou. Hing khe boro nrao ni PNR number nrao boro stao ri di. Hing khe taoh boro ang PNR number stao ri nai. PNR number khe nrao ticket book khe pai phuh wo, nrao ticket time pai phuh wo, nrao ni ticket wo mai nai. Abo ma number boro stao ma ri nai, PNR number hing tong ou, abo ma no boro stao ri di. Hing khe taoh ang boro PNR number stao ri nai. Khe boro PNR number stao ri ha. Abo ni laibi ye jang boro khe nrao ni email ba last name nrao ri mai ou. Hing khe boro ang taoh wo email ri ri nai. Khe boro email ri ri ha. Hing khe boro PNR number bai email stao pai khe, bo PNR number no nrao kroimo dei khe ma stao nai, bo kroha hing khe nrao ni web check-in khe mai ya nai. Kama khe nrao ticket wo naichom ye bo no stao ri di. Khe taoh wo ang kenoi ni stao pai ri ha, PNR number, hing khe email ID stao pai ri ha. Hing khe abo pai khe chung jang nai di tola wo keha bo check in hing tong ou. Bo check in mo chung click khe ma ri nai. Khe bo check in mo click khe ri di. Khe taoh wo chung sa ma naising phi nai, check in mo click khe pai khe. taoh tre next page wo thanng nai, chung sama naising nai. Hing khe nai di, boro khe bodei khe page phai ou. Bo page wo khe boro nrao nai nuhmai khna, boro ticket bagra ni mung, bo nang sa zoom khe phnuh nai. Khe nai di boro, bo ticket spo ni mung wo tang yagmo, bo ticket bagra ni mung boro automatic phai nai, passenger name hingmo ni tola wo. Hing khe jang lai bi ye pho nrao nai di, bo seat number, seat number wo, taoh wo seat number rao kma rao kroi khou boro wo, hing khe abo ni baoh panda wo taoh chung seat number select khe la nai. Buktui seat wo achouh nai, abo pho taoh wo chung sasa select khe ye ma la nai. Hing khe seat number select khe nai ni baoh panda wo, bo nai di, bo select seat hing tong ou, bo sahka wo boro pho click khe mai ou. Ong ya khe bo jang tola ni bo select seat mo wo boro pho click khe mai ou. Hing khe taoh ang bo select seat mo click khe ri nai boro, hing khe click khe ri ha. Hing khe taoh chung sama naising nai boro loading ongpai ya ha. Hing khe nai di, boro wo pah ha seat, boro pah ha khusa ye phai ha, boro nrao nuhmai khna je flight wo bsa seat tong, flight bsing yo bsa seat tong, achouhthai bsa tong, pah ha boro nrao nai nuh nai. Hing khe jang sahka mkhrouh thaoh wo nrao naichom di, boro wo, boro pah symbol ripai tong ou, bo nai di, bo khe free sei, bodeima colour khe, seat wo bodeima colour tong khe free. Hing khe tre tre colour pho juda juda tong ou, khrang tong ou, somsoih tong ou, abo dei khe, hing khe colour wo nrao price ong nai. Hing khe nrao je nrao khasouhmo dei khe, nrao mchumo dei khe seat la mchu ha sing khe nrao seat select khe lamai ou, arphuh nrao dam extra ma ri nai. Hing khe free no nrao select khe khe bo free no nai, tre khauha pho nrao ri ni nang ya. Hing khe taoh wo ang free no select khe nai, free seat number buktui yo tong rutuh ye, bodeima colour no. Hing khe jang tola thanngkhlai nai. Khe jang tola par phaikhlai nai. Jang tola nai di, bo last wo kenoi tong ou, bo abo deima free colour, hing khe boro click khe nai. Hing khe nai di, bo 30B seat number middle ni, bo zero se, bo mungha tre extra charge nang ya. Hing khe bo no pho la ni khe lamai ou, khe abo ni sam tre keha, bo nai di tre tola, bo no pho ang khe nai. Khe bo khe 31B, bo pho free se. Hing khe jang kho bai pho nai di bo, bo pho free, bo 30E seat number, hing khe bo tola ni, bo pho free. Hing khe bodeima colour khe pah free se. Hing khe boro taoh nrao la ni khe bo no select khe lamai ou, je keha je mjang side no nrao lamchu, je free no. Nrao dam nangma lamchu khe tre gbangma seat tong ou, je no pho nrao select khe ye extra charge ri ye, je nrao mchumo dei khe nrao seat select khe lamai ou. Abo ong khe taoh wo ang jang tola ni free seat no select khe nai. Free seat select khe nai ni baoh panda wo jang tola time pho ang nrao no phnuhmo, abo ma ni bsing yo keha select khe nai ang, bodei khe, khe boro click khe ha. Hing khe nai di bo free seat se zero, boro nrao extra charge khauha pho ri ni nang ya, khe 30B seat number khe kchama jao klái nai bo tola ni. Hing khe taoh wo bo no la nai khe bo OK mo wo click khe ri di, OK mo click khe pai khe nini seat confirm ong nai nini mmung wo. Hing khe taoh ang bo OK mo click khe ri nai. Khe click khe pai khe nai di, bo khrangma khe ye NR bodei khe baihkhouh thanng, bo nini mmung wo seat confirm ong ha. Hing khe bodei khe nrao seat select khe pai khe jang tola wo nai di keha proceed hing tong ou, bo proceed hingmo wo click khe ri di. Khe proceed mo click khe pai ha. Proceed mo click khe pai khe chung sama naising nai, bo loading pai ya ha. Taoh wo loading tong, tre next page wo thanng nai. Khe nai di, boro wo bodei khe phai ou. Boro khe tma tma nai di bo passenger mmung, boro ticket bagra ni mmung, khe buktui chi buktui thanngma ticket, khe seat number bsa 30B, bo nrao nai nuh khna. Hing khe bo seat number no nrao slái mchu khe bo edit mo click khe ye tre pho slái phi mai uchih. Hing khe taoh wo ang tre slái ya, abo ni baoh panda wo bo tola ni check in hing tong ou, bo check in mo click khe ri nai. Hing khe taoh wo phai di check in mo wo chung click khe rigra na. Khe check in mo click khe pai khe sa wait ma khe nai chung. Hing khe nai di, boro sisa details ma ri nai. Hing khe nai di, jang sahka thaoh wo boro ticket bagra ni mmung baihkhouh tong ou. Bo sahka thaoh wo number 1 no nai di, nrao bagra ni mmung, brouh ni mmung nai nuh khna. Je ticket spo ni time abo bini mmung automatic boro phai nai. Hing khe abo ni tola wo boro nai di mobile number, email, destination address line 1, destination pin code. Khe boro no taoh wo chung keha keha khe pah ha fill ma khe nai, bo no fill up ma khe nai. Hing khe poila wo mobile number stao ri di, je nung spo ni ticket time abo bagra ni mobile number boro stao ri di. Khe skang nrao ticket time phuh wo mobile number rimo, abo mobile number no boro stao ri di. Hing khe taoh wo ang mobile number stao pai ri ha. Mobile number stao pai khe jang email ri di, bo email mo click khe ye. Bo email rimo, je nrao email rimo, boro se nrao ni boarding pass brao send khe nai. Khe taoh wo ang email ID ripai ri ha. Email ID ripai khe jang tola wo nai di, destination address line 1 hing tong ou. Boro wo chung taoh wo chini chung thanng ye souhnaima abo zaga ni mmung boro soima ri nai. Hing khe taoh for example, Agartala ni se Bangalore thanngnaimo ni baoh panda wo Bangalore wo khe thanng ye souhnaima zaga. Hing khe aro ni airport ni mmung boro soi ri nai Bangalore ni. Hing khe boro ang soi ri nai taoh wo. Khe boro soi ri ha. Kempegowda International Airport, Bengaluru hing soi ri ha. Boro nrao janja ni nrao thanngsouh naima station ni mmung soi ri di. Khe taoh ang soipai ri ha. Soipai khe jang laibi ye nai di, destination pin code tong ou. Hing khe aro ni pin code chung ma ri nai. Je nrao thanng ye souh naima zaga ni aro ni pin code, area pin code ma ri nai. Khe taoh ang ri ri nai. Area pin code bro wo rutuh ye lanai nrao si ya ong khe Google wo search khe di mai nai, zaga ni mmung soi ye nrao Google wo search khe khe pin code pho mai nai. Hing khe taoh ang staupai ri nai boro. Destination pin code stau ri ha. Hing khe staupai khe jang tola chung ma phaikhlai nai. Jang tola nai di bo, I am not COVID-19 positive hing tong bo nai di. I am not COVID-19 positive mo tick khe ri di. Bodei khe, hing khe tick khe pai khe, jang tola chung naikhlai di. Bono nrao pore mchu khe pore nai mai ou. Bono parha nrao pore pai nai di COVID-19 ni declaration form. Hing khe pore pai khe nrao bo I declare that hing bo nai nuh khna nouh steh akhe boro phoihma tong, boro pho nrao tick khe ma ri nai. Hing khe phai di, taoh bo I declare that mo, bo nouh steh akhe mo, boro click khe ri nai. Khe click khe ri pai ha. Click khe pai khe nai di, jang tola wo phaikhlai di tre, pah han slái tola thaoh wo. Hing khe tola thaoh ni jang bo boro pho nai di, nouh steh akhe kenoi tong ou bo, nai di, I have read and understood mo, bono bo kenoi ni tick mark toing di. Bo brao no bodei khe tick mark toing di. Toing pai khe bo nai di, agree and continue hing tong ou. Bo agree and continue hingmo wo nrao click khe ma ri nai. Khe phai di, taoh chung bo agree and continue hingmo click khe ri na. Hing khe click khe pai khe chung taoh sama nai sing nai, chini boarding pass mai nai ni baoh panda wo. Khe nai di, boro wo sa loading tong ou. Hing khe boro nai di, boro nrao ni bag, nrao ni loge wo bag manoi tuimo bag tong ha sing khe, abo ni baoh panda pho tax taoh nrao la ni khe lamai ou. Khe bo nai di, add check-in baggage now hing tong ou. Boro click khe ye nrao nrao ni bag ni tax pho nrao boro lamai ou. Khe taoh ang je ticket taimo brouh bini loge yo bag rao tuibi ye, abo ni baoh panda bo no cross khe ri nai. Bo nai di sahka cross symbol tong ou. Boro click khe ye cross khe ri nai. Khe taoh cross khe ri ha. Cross khe pai khe nai di, bo nrao ni boarding pass boro maikhouh ha, jai ongpai ha. Bo nai di, flight number ha 6E525, hing khe boarding time, zone, boarding zone, pah ha boro nrao ni mention tongnai nrao ni seat number rao kma rao. Khe bo no nrao PDF wo save khe mai ou, sahka wo nrao option nai nuh khna save PDF, print, email hing ye. Hing khe boro ni bsing nrao bo no print pho khe ri lamai ou, ong ya khe bo save PDF hingmo click khe ye PDF wo save khe la di. Hing khe nrao email hoihmo, nrao je Gmail ID rimo, aro pho nrao no send khe yag nai nrao ni boarding pass. Khe boro nai di, bo boarding pass wo pah ha mention tong ou. Nrao ni mtui nchim tui thanngnaima Agartala to Bengaluru, nrao ni seat number ha bo 30B, hing khe jang boro pah ha mention tong ou nai di. Hing khe nrao thanngma date khe 25, bodei khe pah ha je boarding pass wo mention tongnai details, ticket number, seat number, hing khe tre tre pah ha je nangmo boro wo mai nai. Hing khe bodei khe ye nrao boarding pass maikhouh pai khe bo no PDF wo save khe la di, PDF save PDF mo click khe ye, are khe bo print pho direct khe ri lamai ou, nini thing xerox machine printer rao tong khe, ong ya khe nrao hoih yag nai klái khe email dei khe pho je ticket taimo brouh bung no ri ri mai ou. Khe taoh ang save PDF khe la nai. Save PDF mo click khe ye, taoh PDF wo chung khusa ye nai nai. Taoh PDF download ong tong ou, sahka wo. Ang download pai khe nrao no khusa phnuh nai. Hing khe nai di, taoh PDF file bo download complete pai ha, taoh bo khusa ye nai na. Khe nai di, boro bodei khe ye nrao ni boarding pass nrao maikhouh nai. Nrao bo no nrao mchu khe print out khe ri lamai ou computer wo, xerox machine no nrao kakhouh ri lamai ou, ong ya khe bo nrao ni phone no pho nrao smartphone no pho toing mai ou. Je somoi yo nrao ni boarding pass phnuh di hing song khe nrao bo nrao ni smartphone no PDF file khusa ye phnuh mai ou. Hing khe bodei khe nrao nrao sasaoh wo jan jan ni nrao ni web check-in ba boarding pass lakhouh mai ou, nrao ni smartphone dei khe ye nrao online dei khe ye lakhouh mai ou. So guys, tini ni videos basuh no, nrao bo videos wo samung chumo rao mai ha sing khe videos no like khe ni ta pho di, khe tre channels no subscribe khe ni ta pho di, bodei samung chumo videos tre buskang wo mai sophi nai ni baoh panda wo. Khe tini le basuh no kathaoh gra na, nrao videos no raisa monching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.